Ang tunog musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ang tunog musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ang tunog musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tini do kutsara, tini do kutsara, tini do kutsara, tini do kutsara, tini do kutsara. Hi, good afternoon, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ining na mag-asawa. Sa Luzon, sa Katagalugan, magandang hapon po sa inyong lahat. Suglagas ng bata, ang tinidur lalaki, ang kutsara baba. Yan, kumusta kayo? Kumusta? At sa Visayas, sa mga Cebuano area, sa Bohol, Negros Oriental at iilan sa mga Cebuano sa Occidental, kasama ng Hilonggo doon, basta sa buong Visayas, sa Central Visayas at sa Western Visayas. Ayan. Maayong hapon, maing hapon kaninyong tanan. At dito naman sa Eastern Visayas, hindi dire Eastern EBRMC. Eastern Visayas Medical Regional Balitaw. Didi naman ha Eastern Visayas. Labi na didi ha Region 8, ha Leyte, Southern Leyte, Beliran, ngan Metro Tacloban. Maupay nga kulop haton nga tanan. Ang trabaho la nira, kada pangaula. Dan dito ha Samar, ang tulong nga probinsyahan Samar, Eastern, Western, nga Northern Samar. Sugad man, maupay nga kulop ha aton nga tanan. Abay nira, mga silya. Iraginihin. Di naliwat ining aton taramdan, nagsayop pagudan intro kanina. Danay nagbibig. Nasiri nga Christian Edition. Di naliwat kita hining aton taramdan, Martis nga adlaw. Ang tunog musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, kumusta kamo? Martes nga adlaw, bulan han Agosto, ika-13. Ayan, ika-13 yan na. Ika-13 han bulan han Agosto, tuig 2024. Kumusta ang aton mga viewers, ngan mga listeners, hining aton taramdan? Ang tunog musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, nga nanakon didingayan, anay, kaabay-abay. Anakon maintain nga kaabay-abay. Kung nasipot, di nga ni nasipot, ada diri maintain lanay. Kuya Mac. Balitaw na kung didi kaabay-abay, Kuya Romar Samson, ang pinakakusgan didi hapabahay. Ang trabaho la nira, kada pangaula. Ang binubuhat nira,
Ang baba para Kay mabuso. ano nga nasiring ka nga kusgan, Papa Art, ha? Kay ano? Ang kutsara babae. Kay kusgan hiya, kay maram ka. Mga sugat hiton. Abay nira. Mga Sirya. Mga sugat hiton, Samson. Oo. Pinakakusgan. Kuya Rumar Samson. Ayan. Live kita ha. Bibingkin. YouTube kita, Kuya Mac. Mahulog ha. Ayan, live kita ha YouTube, ngan Facebook page. Ayan. Pwede niyo i-search ha. And i-like, share, and subscribe ha. I-like niyo, i-share, and subscribe ang aton Art Ramasasa Facebook page ngan Art Ramasasa YouTube channel. Inilahin ng aton taramdan parahan mga waraynon. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waraynon. Ayan, pwede ka mo magpa-shoutout gantot iyong mga friends, mga loved ones. Oo, pwede ka mo magpa-shout. Pag-comments lang ka mo, ha? Ayan. Samtang ngadtuan ay kitahan siyahan nga musika. Di kita maglalangan. Ayan, adian aton siyahan nga musika. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waraynon. Pagungithan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lalaki. Hinorno. Inanay duray para lutong tinapay, pinka masurong salit makalilipay. Damuan na ayon hang iya katempla, asya nga nagluluto pirmi kada aga. Kay ayon niraan maupay nga tinapay, labi kun mapaso-pasuhin ka marasa nga hinuno. Alas 12 palahid ka kinabuhat na, nag-aandam hinanay para magmasa. Nang iyagin papatubo ang harina, pagkabutit alas 4 magluluto na. Itatay nag-aandamhin isuro mo, para maglutuhan marasa na hinuno. Oy hinuno, akada aga permi nagsusudoy ako. Oy hinuno, mapasungan marasa matagusya ka mo. Ang hinorno makaun-kaun kay marasa, nan maupay nga pamahaw kadaga. Kay kun iniitim ka unon kontento ka, labi kun inman init nga may luya. Ang imo ka busog mainupin maiha, sugat ka marasa ngan ka maupay ang hinorno. Oy hinorno, akada aga permi nagsusudoy ako. Oy hinorno, mapasungan marasa matagusya ka mo. Ang pandisalyan na kun aton ikumpara, ibakot sang kay ang hinorno kay marasa. Labi kun may ada palubing nga konserba, marasa ka unon mahina naram ka. Asya inin tinabay nga diri pasok mo, bisan ako kumain gindi biling-biling ko ang hinorno. Oy hinorno, akada aga pirmi nagsusudoy ako. Oy hinorno, mapasungan marasa matagusya ka mo. Oy hinorno, akada aga pirmi nagsusudoy ako. Oy hinorno, mapasungan marasa matagusya ka mo. Oy hinorno, akada aga pirmi nagsusudoy ako. Oy hinorno, mapasungan marasa matagusya ka mo.
maukay kaunon sang kay iton hinurno, manong mana intoy inday palit na kamo. Halinorno, palit na kamo. Halinorno, mapasok-pasok pangan marasa. Halinorno. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, amo ato ang kanta nga Hinorno. Oy, marasa iton nga Hinorno, ha mga sangkay. Iton nga Hinorno, ayan. Ang aton nga oras sa bugos nga Pilipinas. Kadto ani kita pag time check, ani time check. Time check ani kita. An aton oras sa bugos nga Pilipinas labi na didiha Metro Tacloban impunto alas 3 nahan katurulpon. Ang binubuhat nila Speaking of Hinorno, marasa ito na dito haamon ha Samar, labi na dito haamon ha tinidurlala Eastern Samar, o paborito ito nga Hinorno. ay Hadto nga mga panahon, oo. Ang Hinorno hadto tag 5 centavos, sing kadagko na nga Hinorno. Pero yan, ang Hinorno tag 5 na. Papro na lahin lawas inyatot. pusok si Kwat Burla Dalay nagbibing Oo, paborito ito namon nga Hinorno. Oo, dito haamon. Labi na dito hay Porlos, Giwan. Oo, ngadto. pilok na kutsa Ngadto ha Hernani Dapet. Ngadto kanda Ate Flor Abolincia. Ayan, kanda Ate Florida. Hello, Ate Florida. Ayan, pwede ka mo mag-comment ha. Nada ha aton Facebook page. Ngadto gihapon ha YouTube channel. I-search lang niyo, i-subscribe lang niyo. Nan i-like lang niyo ang aton Facebook page. Art Ramasasa Facebook page. Nan YouTube channel. Art Ramasasa YouTube channel. Ayan. Ngayon nga dakan Ate Florida Abolincia. Hantanglad Hernani. kutsa Abolincia family. Oo, dida Hantanglad Hernani. Ayan. ang trabaho lang nira Nan an Pumbo family dida ha Barangay Bugas, Borongan City. pagungit Ayan, nga kanda Ate Virgie, nga tuhan iya mga kabugtuan an Pumbo family. Ayan. lalaki ang Nan syempre an Ayaton family dida ha Barangay San Pedro Kinapundan, ngan an Daip, mga Daip family. silya Kuan ni middle name inihan akong tatay an mga Daip naging family. Ayan. tusok si Kwat Burla Ayan, dida ha Kantomuha, Salcedo, Eastern Samar. Ayan, kumusta ka mo? Damo din at mga Daip, mga Rosaldo, pilok mga na Padua. Ayan, karagitong dida ha Barangay Kantomuha, Salcedo, Eastern Samar. Ayan. tinidor kutsara Ayan, Kuya Mac, may da ba comments? tinidor kutsara Inoy, no? Greg tinidor kutsara Sulakad. Oo, ayan, adi Reg Sulakad. Sering ni Reg Sulakad. Shout out Papa Art. Tugiri Dakhan. Gindapunan. Karigara. Oy, oo, dito ini ha Facebook page. Ayan, salamat Rig. Ayan, mga taga Gindapunan gihapon, labi na didaan Cordel ngan Orogan family. tinidor Daha Gindapunan, Karigara, Gindapunan West. Ayan. Shout out nga daha iyo, labi na an Dakalyos family. Kada kanda Jerry Boy, kanda Delia Cordel Dakalyos.
Ining nga mag-asawa. Ayan, Didaha West, Gindapunan, Carigara, Leyte. Ang binubuhat nira. Mga Gargaranon, kumusta ka mo mga Gargaranon? Mabusog lagas nan Oh, ba? yeah, iparigalo, ato mo niya ng parigalo, hakuan, Cavite. Oh, oh, ngani madibane, ato era Cavite. Alam Ni Master John, diliwat hakuan, Holy Spirit, Quezon City. mga silya. Taga-Gargara Piton, taga-Gargara. Oh. Binubuhat Kanagyabon kan Mamar, Mario Dagbukol. Kumusta Mario? At sasan ka, bantihan ko. kill. Oy, nga ngayon, gihapon kan Sir Lee Rio Glear, Han Bislig, Carigara. Kutsara. Hello, Sir Rio. Kumusta? To. So it's Kumusta ang mga Cargaranon? Oh, may that to jeep Didaha terminal na biyahe Cargara ngan Haro. Nasa ring Cargararo. Cargara ngan Haro. Oh, ayan. Balitaw ha, mga kasangkayan nato Didaha Carigara, Leyte, labi na Didaha Gindapunan. Uy, hipari Edi ngan Madianalin Dabukol. ining. Ang mga classmate ini ni Master John Cordel. Yan. Ining nga Kumusta Master John Cordel? Hain ka man yan na, di ka man napaabat na. Kaya no daw lang. Ato inihiyaham. May na niya massage clinic dito ha. Usang mall. Oo, nga ato ha Malinta Exit. Oo, didaha. ang kutsara. Ato ha second floor ba? Third floor. Oo, dito ha Malinta Exit. Oo, ato tiya ha Silya. Bulacaab, Valenzuela. Malinta Exit. Oo, ato dito an ODC. ODC ba? Mahulog hatiin. Tinidor nga duko. Oh, Nga kutsara. DOC. Ano ba? Ano pa siya ta? Dion Orogan Cordel. DOC Massage Wellness. Ayan. Tinidor kutsara. Tinidor Okay. kutsara. Sige kay human naman kitahan hinurno ngadto kitahan sunod nga musika adiman. Ayan Rondalia. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Hanbatan nun pa ako, kilala ng musikero, nagtutukar bisan diin, kay sikat kami hanto, pastilan hinkamaripon, hanhantuan amon grupo, kung nagtutukar kami duro, hinkamarisyo. Oy, napa-shout out ang mga nagpaka-karawat han patod. Patod. Tupad. Ang imbitado, ang amon mga instrumento, yung itinor, violin, banjo, may sista ng bandurya, Na nato nagpaka-karawat han akap. Oy. buong Ang mga drivers, na mas PWD, pero may da ko no Papa Art. Diri driver. Diri lewat PWD. Oy, shout out tayo nga tanan ha. Shout out. Oh, dapat walang ano ha. Walang malungkot, puro masaya. Ayan. ang ngaran amon banda, ang
Masayaw-sayaw man gihapon ang amon sunata. Bisano nga tukar makurat sa tanggungan cha-cha. Kung may mga bunyag kasal tapos gintutukaran namon in marcha. Sikat kuthan ang gintatawag nga rondalya. Bisan layo ibanjo tino violin sista nga bandurya. Bahuni at bubumbungan may mga marakas pa. Hasta yan ang sikat pangan kilala ang rondalya. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Sikat paghihapon ang rondalya. Oy, oo. Mga original composition, ini nga rondalya. Ako niya. Ang yan tinatawag na string band. Pero ini mga di kwerdas. Bandurya, octavina, mga violins, viola, banjo, tenor, mga gitara. Yan. Pero ini mga tinatawag na string band. Mahula nira kada pangaula. Ayan, pwede ka mo mag-shout out. Shout out, ha? Pagbumithan baba. Oy, mga taga-barangay, Payahan, Hiporlos. Ayan, kumusta ka mo? Lalaki. Ang kutsara babae. Mga taga-barangay, Payangan, Barangay Higuso. Ayan, kumusta? Ang binubuhat nira. O, hapaya ko no Papa Art it matukar sa Marian Band. Mahulog hatiin. Pati ko no Higuso it matukar gihapon an sa Marian Band. Karagitong lupa. Na pinangungunahan ini ni Pare Norberto Ider. An Samarian Band. Ayan. Maupay ni nga banda kay tikang iniha Manila. Pero mga waray nun it na kapot. Mga waray nun inihira. Adula inihira na stay ha Manila. Ayan. An Samarian Band. Ayan, pwede ka mo mag-shoutout ha. Shoutout la. O pwede niyo gihapon kung may mga invitation. Ano man nga karigo-digo. Ha? Ano man nga karigo-digo. Wedding, birthday. O ano man nga mga karigo-digo. Ayan ha. Alumni or reunion. Ayan. Ada pwede niyo tawagan kung kareg niyo one-man band or full band. Mabusog Depende lang. ito niyo karuyag o ada an aton kung kareg niyo imbitahon ni Papa Art with one-man band or full band. Ayan. Lalamis. Pero maupay ko ng Papa Art an one-man band kay guti lang gasto. Mga silya. Ang banda damo ko nung nga gasto. Hihimo. Oo, labi na kon guti ay lathanda. Makore, one-man band. Nagbibingkil. Makore iton full band. Tinidor nga duko. Oh, may ada kita one-man band. Oh, keyboard with singer. Yan. Suit sura. Kabagal agapitihan banda, pero one-man band. Oh, yan. Tinidor kutsara. Oh, one-man band. Karag singon, pwede banda. Tinidor kutsara. Ano? Tinidor kutsara. Okay, pwede ka mo dito. Ada naton mga numbers. Ada naton mga cellphone numbers. Ang Globe 0995. Ayan.
Ayaw ani pagtawag. May natawag, agidaw. Diri kita pwede bumaton hintawag. Ayan, sige la. Padayon kita, i-decline, Kuya Romar. Oo. Ayan, nga to kitahan, sunod nga kanta. Panahon. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayaw tapo at kabahan di ano what ang imo sa mapahitas ko una Hi, nga dagan Ate Miles Labit. Hello Ate Miles Labit. Kumusta Ate Miles? Hida iniha, Finland with love. lahat Enjoy lagi ta Ate Miles ha. Bisan kun, excuse me po. Bisan kun damoy aton mga work sala enjoy lagi ta Ate Miles ha. Ayaw kita pagpadara iton mga problema Ate Miles. So, enjoy lagi ta Ate Miles Labit. Hello Ate Miles Labit. Good afternoon didi hamon ha Pilipinas. Siguro dito ha iyo aga Ate Miles. Ano? Yan. Enjoy kita Ate Miles. Kumusta ka Ate Miles? Hello Ate Miles. Love it. Kumusta? ang panahon diri pilih ikaw ayaw tapo kay ang aton kinabuhi usala kay ang tawo akalibutan may ada tagsa nga kapalaran kay ang tawo akalibutan may ada tagsa nga kapalaran akong unta una-unaon nga diri pilih ang panahon Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Panahon. Ayan. Tini dukot sarap. Ayan, amad to ang panahon. Hala. Sige. Merienda na. Kay kulop na. Kapi na. Panigay sikay na kita hit ka ng meriendahon. Ayan. Kay para diri kita maabtan hit kagabihon. Para diri magdublit at panigay sikay. Ha? Hala. Kapi na. Didaan mga drivers. Ang mga drivers, ang mga tendira, cameraman, waitress, sus. Basta siya na tiya. Ang binubuhat nila
Cameraman, tendera, waitress. Ayan. Kapi na. Labi na natin mga drivers. Oy, mga driver han nagkalain-lain nga mga bus, mga jeepney, o iba-iba nga mga vehicles, at mga for hire. Ayan. Hala. Snack time na. Kapi na kay kulop na. Ada ambot sa iyo, ha? Sige. Ada kapi na. Ay, Papa Art, naguhulat na lahat kapi, ha? Naguhulat. Dalay nagbibingkil, mahulog hatiil. Tinidor na Hala. Mao pa yan na kay baga medyo mauran ba o luto. diri balitaw mapasok pero inuran-uran kanina. Didi amon dapit. Oo, didi amon dapit ha. Barangay 106. So, inuran-uran kanina. Uran-uran. Oy. Kaya na didi nag-sponsorhin kape. Oo. Kape nganhin nagpadara kan Kuya Romar hin quick. Uy, marasa ini. Marasa. Ini do kutsara. Ini do Pera daw line nga quick. kutsara. Suklian. Mag-asawa. Ang trabaho Quick. kada pang May dadi din namon snack, merendahon, kapinganhin. Quick. Suglagas ng bata. Marasa iton Lalaki. kape. May dadi di kapinganhin, snack namon, kapinganan padis. Ano ang padis ang kape? Quick. Yun ni Kuya Mac. Ang padis ang kape, yan na naton amuan. Quick. Tilo nga kutsara. Karagitong luto. Hinay-la kita. Waray pa din na comments, Kuya Mac? Okay, samtang waray pa comments. Ganto gitahan, sunod nga sunata. Adiman, manog. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Kutsara. Lupad, manok, lupad, kay bangit ka mahulog, ayaw paghirani di dahil punot lupi, kay bangit sumangit, iti mo lawi, lupad, manok, lupad, kay bangit ka mahulog, ayaw pagyungod, di dahil may aktok, kay bangit malagot, mautod, imigot. Ang panahon pahan amon kabataan, dito hapantalan ang amon istambayan. Aadto kami nga hipadiludi, na ayon kami kay mahangin-hangin la pirmi. Ito hapantalan nga amon istambayan, maupay nga manog-manog ang amon mulayan. Ika makaruruyag kun nahuyok na ang hangin, manog-manog na lupad nga nagsisinayaw. Lupad, manok, lupad, kay bangin ka mahulog, ayaw paghirani di dahit punot lupi, kay bangin sumangit, iti mo lawi, lupad, manok, lupad, kay bangin ka mahulog, ayaw pagyungod, di dahit may aktok, kay bangin malagot, mautod, itimigot. Sugat kami hinihaton ang kabataan, hababaw gud na pastilan an amon kalipayan. Manog-banog la pirmi haktoan amon opisyo, salit nagkasuot gud kami hinduro.
papel nga amon ginhinigdalhan inulam. Pagit sa nalupad largo kay mahangin-hangin man. Ang problema ko na yung di dahit may ato. Nauutod ang higot kay nahilalag-o. Wow! Lupad, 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 manok-manok. Lupad, lupad, kay bangin ka mahulog. Ayaw paghirani di dahit punot lupi. Kay bangin sumangit, iti mo lawi. Lupad, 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 manok-manok. Lupad, lupad, kay bangin ka mahulog. Ayaw pagyungod, di dahit may atong. Kay bangin malagot, mautod itim higot. Lupad, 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 manok-manok. Lupad, lupad, kay bangin ka mahulog. Ayaw paghirani di dahit punot lupi. Kay bangin sumangit, iti mo lawi. Lupad, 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 manok-manok. Lupad, lupad, kay bangin ka mahulog. Ayaw pagyungod, di dahit may atok. Kay bangin malagot, mautod itim higot. Lupad, manok-manok. Lupad, manok-manok. Kapti padiludi, ayaw pagbuliwi. Kapti padiludi, ayaw pagbuliwi. Ang manok-manok, kapti padiludi. Sige. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Mary Ann, in love ako haimo. Mary Ann, nabihag mo ang dughan ko. Ikang hanap pagkilala, inalpan ako hinggup madiri ka. Napapara haakon huna-huna, o Mary Ann. Ambot kay ano daw lang na ikaw man. Ang perniha akong huna-huna, ininakasin-kasin. Ikaw ang ginbibining, o Mary Ann. Ang gugma ko naghihingi-pain. Ikaw lang pinalangga, anak kong hinigugma. Ininga kong dukhan, ikaw lang ang tagiya. Bisan anong bandangatan, ikaw lang nga tanan. Akalipay o kasakit man, gugma ko magpapabilit, o Mary Ann. Naano nagawla ko, ikaw man lang. Pirmihahon-nahuna ko, haadlaw ngan hagabi, ug haakon pagkaturog ko. Lapit di ka na'y nangalimtan, o Mary Ann. Ambot kay ano daw lang nga ikaw man. Ang pirmiha akong una-una, ininakasin-kasin. Ikaw ang ginbibining, o Mary Ann. Ang hugma ko naghihingi-apain. Ikaw lang pinalangga, anak kong hinigugma. Ininga kong dughan, ikaw lang ang nag-iya. Isa na
Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tini do kutsara, tini do kutsara, tini do kutsara. Tini do kutsara, tini do kutsara, tini do. Ayan naman to mga ka-viewers and Mary Ann. Manog-banog nga nan Mary Ann. Ayan, baga nalilibang kita didihan pag buwan. Nalilibang kita didihan pag kinaunhan. Oo. May damanggod nag-sponsor. Nag-ininong kitahin kape nga pinadisanhan. Wait, oh. Marasa talaga it kombinasyon, Kuya Mac, ano? Marasa ang kombinasyon han kapi nga padis han Tinidur nga duko. Salit, merinda na kamo, hala-hala, merinda na. Kay bagahe ako nagmerinda na, nalaki na hin tubig kan Kuya Romar, oo. Kay kahuman ko inumhan kape, iinuman han tubig. Oy, mga taga, mga taga Higuso. Oo, maupay nga kulop ha iyong at anan, ha? Oo, ngan, kumusta ka mo? Labi ng mga abayan, dida, ha, Higuso. Ang mga abayan, ngan mga, ano pang apelyido, dida. Ang mga biyong, nga da kandaman na huling, nga da kandaman na Jolina, ngan Mano Bintin, biyong, dida iniha, barangay Higuso, han Hipurlos. Ayan. Shout out nga daha iyo. Kada pangaula. Labi na ang Ider family, nga da kan Bird, nga da kan nanang puring, ngan tatang duning, Ider, ayan. Ang tinidur lalaki, ang kutsara babayi, kasal halamisa. Ayan, shout out nga daha iyo, ha, nga daha Higuso. Ayan. Sige, padayon kita hiningato ng taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Yan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tinidur nga Pwede ka mo mag-shout out iyong mga loved ones, mga friends, karagitol mga dabarkads. Ayan, mga barkada. Dan samtang padayon kita hiningaton taramdan, adi ang sunod nga musika. May dapat din sunod nga musika, adi man. kutsara. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Pastilan hipasyo, kahambugiro, kon imkikita on permila formado. Hamanga istorya, permihiya bida, nadiri nga malalabuan hatun iba. Bisan na pagsayaw, diri na paunsi, kay hiyala punuan makarit permi. Diri na papirdi, bisan na pagkanta, siring niya, uy, lupig kugad manhira. Ay pagbilib, iton imo kalugaringon, paghulat lang nga hatawon, ikaw dayawon. Kay waray kaupayan, waray hingaratuan, kunhi ikaw magundong hain lang ngahaw. Ang kasikatan sang kay dila basta-basta, dirig lang ini pa di kay papurma-purma. Buhaan imo kahambog duro, kinahanglan simtigala para di ka mapahiya. Pastilan ni pasyo, inkahambugiro, kun imkikitaon permila formado. Hamanga istorya, permihiya bida, nadiri nga malalabuan hatun iba.
Bisan ha pagsayaw, diri nga paunsi, kay hiyala punuan makarit pirmi. Diri na papirdi, bisan ha pagkanta, siring niya, uy, lupig kugad man hira. Ay pagbilib, iton imo kalugaringon, paghulat lang nga hatawo, ikaw dayawon. Kay waray kaupayan, waray hingaratuan, kundi ikaw magundong hain lang ngahaw. Ang kasikatan sangkay dila basta-basta, diri lang ini padikay papurma-purma. Buhaan imo kahangol sinduro, kinahanglan simtikala para di ka mapahiya. Pasyo! Ayaw ikaw bugiro! Akay perdi ko hira. Isa na pagsayaw, isa na pagkanta. Perdi ko hira. Ako na ko dini. Marang ka mag-magic, Pasyo! Aw! Anytime, all the time, basta ako. Bilib ko na lang kayo, Pasyo. Hida ini. Pasyo, nakaon kahit kuan, nakaon kahit ano? Nakaon kahit wink, wink. Ayaw lang pagtapon na may adak ka aram, kay di ka magamot hini nga kalibutan. Kay lumalabay laan nga tanan nga butang, bisan ang kinabuhi may katungtuban. Ang profesyon mo di makakagarantiya, nga iton imo kamutangan maupay na. Ayaw sangkay pagkumpiyansa kay bangin matigdaan ka pagkabot hiton, panahon magbasol ka. Buhaan imo kahambog hinduro, ayaw lapat ura-ura para di ka mapahiya. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Pahiya ka ano? Pahiya ka ano, Pasyo, ha? Ama to Pasyo, nga hambugiro. Oh. Nakaong siya pitiyahan koan. Wink, wink. Oo, Kuya Mac, oh. Marasa Kuya Romar, oo. Oy, nga da kaninday Marisa. Oh, salamat hanin mo Marasa nga. Kuik. Ala, sige, padayon. Ang trabaho lang nila, kada pangako. Hi to DJ Alni Bulay and family, Didah Barangay Salog, Giwan, Eastern Samar. To Kuya Dudong, Busog lagas. sa Horda and family, gihapon, ngada kan Madam Lisa sa Horda. Lisa Season sa Horda. Yan. Ida gihapon ini Barangay Salog, Giwan. Oy, ngada kan ati Los B. Cabos na kabalabi kani and family. Oh, ngada kan Pingping. Padi Amado. Ayan. Yan. Tinidur nga dupo. Oh, balitaw. Okay. So, ngada gihapon ang mga Tagalupok and Raila family. Nalukso itsura. Ang Israel family. Kumusta ka mo dina Halupok, Barangay Lupok, ha? Yan. Ang aton kapitana, si Madam Los B. Cabos Lakabal Labicani. Ayan. Nanyasanan nga mga ka-DJ. Natanan nga mga ka-GC ni DJ Alni Bulay. Ayan. Kaya niya Alni Bulay GC. Ayan, oo. Kada ka natilita Balboy na Galvan. Nadagi hapon kan Raksot ay. Nadakan Kuya Terso Maragrag. Kada Nadagi hapon kan Bus Regino Antalisay Cebu. Ayan. para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur. Si Regino. Nakaong ka ba si Regino hiton? Kasal halamis.
Ambot na hindi Alni, ambot hindi Alni kung nakaon gihapon niya hininga. Ate Miles, Ate Miles Labet. Di daha Finland, may dapat di daha ito nga wake. Di daha Pilipinas. Di daha Pilipinas, sikat iton. Labi na kon makakakita ka dito may nagbabaligyahin mga fishball. Ayan, may da dito tinatawag na tempura. May da di gihapon dito, di nawawara ini nga wake. Ayan. Amo ito didiha Pilipinas, Ate Miles. Siguro mararanasan mo ito, Ate Miles, kung bumakasyon ka nga diha. Makakakaong kahit nga ayan, itamon didiging kakaon nga wake. Marasa kay Linoto ni Inday Marisa Samson. Yan, Samson family. Dakan Pastor Bert Samson and family. Ang makabasag nga na Kamison family di daha Corbil. Ayan, kumusta? Mag-asawa Dakan Dunya Merlita na kada pangako Samson Kamison. Ayan. ang binubuhat nila. Dakan Papa Jojo Kamison. Pusog lagas ng bata, Nadan iya mga kids gihapon. Ayan. lalaki, Sige, padayon kitahan aton musika. Adiman. kasal halamisa. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Aamong baryo ako ang bida, hansaya, nagtsatsa. Kung ako nga nila mumustura, lupig ko ang artista. Bisan diin nga suro sa rayaw, pirmi ako ang bida. Kay bisan diin nga baryo punto, pirmi ako kung bidado. Kung ako nasayaw hintatsa, sa exhibition pahaklasa, at kung mga magkirita, namamalis kagan mata. Tumudhan pagsayaw kuhang tsatsa, nagdamo ang akong asawa. May din asawa kong nga daraga, may lagas ngan yuda. Di man siglon na ako pilyo, kay ang matuod, aw dulon ako. Tumudlahan sayaw nga tsatsa, kababayin ang amo ang nag-uuna. Tumudhan pagsayaw kuhan tsatsa, kababayin ang kilomer ako. Tumudhan kadamuhan ang asawa, nagdarasa ako. Ala sayaw-sayawi Ate Miles, ha? Ate Miles Labet, sayaw-sayawi dida. Samtang adakat imo work, baga pagliaw-liaw gihapon dida. Pag sayaw-sayaw, hinchatcha, Ate Miles, ha? Sige lang, kabaraka kay ambot. Kumusta ho naton ngayon ni Kuya Freddy Abuda, ha? Kuya Freddy Heidelberg Abuda. Ayan, kumusta ka Kuya Freddy? Di anak, kay tinapod hiya. Daliwat si Kuya Freddy Halangyaw nga lodnasan. Pariho hirangan hi Kuya Leo Garcia Udon. Naruyang waray magduha-duha, tinapod ko hiya. At tuhirit mahagkot nga lugar, ha, Amerika. Ang iya bandera, bisan na mo papasulanan.
Morning yan na Amerika. Morning, good morning, good morning, good morning, good morning, United States of America. Good morning, good morning, good morning, United States of America, you know? Kay an kapalaran Kuya Freddy, ngan Kuya Leo, tangaon kitahin. Wake, wake. Sikat nga iringon, ang bahal nga tuba, kung pinapadisan, kinilaw nga sinugba, higupan himsabaw, manok nga linaga, ang imo pag-abak, natika rasala, sige ang hugada, nga dahil kaaga, kay haros nga tanan, mag-arang manganta, ngan makarit liwat, itong gitarista, kay bisan natikwi, nakakakumpanya. Kadaman na biling, ang bahal nga tubak, kay ang iya rasa, damo ang nahanga, hamanga okasyon, labi na kung patron, ang bahal nga tubak, among tira ayon, ang mga bisita, tirik nag-aalang, kung bahal nga tubak, ang hinahampangan, sige ang rugada, nga dahil kaaga. Hi to Papa Charlie Morada. Kumusta Papa Charlie? Siring ni Papa Charlie Morada. Good afternoon, Kuya Art. Bangkero, ayaw paglanana, apon na pag-inom, para kakondisyon, kay bangin mitsunod, ako ang pag- Yan, napa-shoutout lahi Papa Charlie Morada. Yan, adigihapin. L'Oreal Marie. Ayan. Siring ni L'Oreal Marie. Papa Art, request ng kanta. Bisan iya may A menudo nga pinayungan. Niyan. Oo, kantahon ta ito. Oo, patukaron ta ito niyan nga a menudo nga pinayungan. Na request ni L'Oreal Marie. Pangihapon Yan. Bibirahan tayo ito niyan. Adi pa. Paunahon talaan niya di nga katuhod sa quick ka dire. Paunahon talaan niya di nga chacha. Okay. maupay mahiya, sana sayaw hinsyatsa. Sige ang pangustura, labi ko na kita hintaraga. Pero indak laki amoy na luya, kung natukangan asma. Salit niya may maparagan, ang tao, bisan kung lagas na. Kay damo pa ang remedyo, santang kita buhi pa. Siring pahandara unon, manalagas na ang idan naton. Pero ang asot mga una-una, pinapatan mo. Ay, nga da kan Mr. Felipe Amos. Kumusta? Adayarahin usang mall, ha? Ay, danira di da usang massage clinic, di dahan usang mall, ha? Ha, Borongan. Di da ha, Uptown Mall. Ayan. Ay, Mr. Felipe Amos. Kumusta? Ang mga masahista nila ay Sir Jason, nganan iya Mrs. Nganan hi Mr. Felipe Amos, nganan iya Mrs. gihapon. Upod nila nirahi Hyacinth Lobina, Amoyan Lobina. Ayan. Makupa ining akong kuya na edad pala yung 16 tungod kay bata pa ura-urahin ka malambing at iya mga mata ura-urahin ka charming salit an akon mga karibal puros puging isan anong aron diri ko na babaribaran
Inahatas kun nga tanan, pero ang diferensya, kuna-kuna aruha iya, bisan usang nga haro, nalikay gutiya. Never been touched, never been kissed, mahamis ang iya kutis, ang iya lawas mayagtis, ang iya panik manipis. Pag-usap ang mga paa, ang iya imin magpula-pula, baga-baga, hinog na maupa. Ilin ang kuya, never been touched pa. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan ang mga atuan Cha-Cha Medley. Ayan. Tini, tini do kutsara, tini, tini do. Ayan, kumusta ka mo? Kumusta? Oo, may request si Lolier Marie. Oo. Pinayungan ko no. Ay, niyan. Bibil nguntet nga pinayungan, ha? Ay, para sayawan hin aminodo ni Asawa. Lolier Marie. Ayan. Kada Hala, pwede ka mo mag-shout out, ha, mga ka-viewers. ira. Ayaw ka mo pag-alang, pag-shout out. Sige. Shout out ka mo, shout out. Lalaki. Samtang padayon pa ining aton programa, pwede ka mo mag-shout out. Lamis. I-subscribe ngan like lang niyo ang aton YouTube channel. Ayan. Sige, pwede ka mo mag-shout out, ha? Hala. Ay, ikaw pag-alang. Tinidur nga duko. Pino nga kutsara. Karagitong luto. Nalukso itsura. Tini, tini do kutsara, tini, tini do kutsara. Okay, sige. Okay. Samtang ginbibiling pan aton ang request ni Lolier Marie na pinayungan. Sige lang, kay ginbibiling pa naton, ha? Ang binubuhat nira. Pagugithan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lalaki, ang kutsara mabayi, kasal halamisa, abay nira, mga silya. Ang iragin hihimo, tusok si Okay, ato ni hatag ang request ni Lolier Marie ang aminudo nga pinayungan. tinidur Ang nga tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. itong luto, nalukso itsura. Tini, tini do kutsara, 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 tini, tini do. Anaminodo nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay, hini pagkitan.
Naimugsula inihan pakuran dito halawaan agidaw upunan pakuranan kwarta ngagin sa brag ni congressman. Hala na itsahi pang ang pamurutan, kundiri mata mo silhigaw iha pa ang gala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisan pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Hala na itsahi pang ang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha pa ang gala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisan pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Permiha ngan sunod-sunura, kay bangin mahulo si kapitan ug himayura. Pangailay tira pagsayaw ug pamustura ay ahay, kay basi ganahan pahira hitira pagala. Hala na itsahi pangan pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha pa ang gala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisan pa umuran ay pagkalang kay papayungan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Okay, amatuan a menudo nga pinayungan nga request. Ayan. Sige. Oy, ngayon siguro may hanang awari mababati an akon the late Ninong Amon Ninong, ayan, Ninong Steve Lyson. Apatukar kitaan usahan mga kanta ni Ninong Steve Lyson. Oo. Siguro ang mga mahilig mga waray-waray ng mga kanta nakilala iniha iya. Kan Ninong Steve Lyson. Pagbungithan baba para mabusog lagas nan ba. Okay, kita rin na Kuya Romar kung may comments na ha YouTube ngan ha Facebook. Abay, kasal halamisa. Ayan, didi ha Facebook aton kitaon ha. Ari hi Papa Charlie Murada. Sige daw. Binubuhat mira. Anon comments ni Papa Charlie Murada, Kuya Ma? Dalay nagbibingkil. Ay, siring ni Charlie Murada. Tinidur Papa na Art, pa-request han, laylay-han kagabihon. Oo. karagiton. Sige, aton iton patutukaron, ha? Paborito ngayon ini ni Papa Charlie. Ayan. Pero before han laylay-han kagabihon, aadianay in usang musika para ha iyong atanan. Adiman. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. A menudo medley. At tukar na aminudo, mahusay nga daraga, an akong iginado. Nan murog-kurog, an akong mga tiil o tuho, daraan ka tulpa, upudan ka awut. Handa ka tuna, kapuntahan sa rayawan, kami gudla pirmi, angging kikinitaan. Kay ini nga sayaw, sikat at kagamaan, sayaw na ang minudo, o
usuhan nga tanan. Hala na sayaw na para mag-enjoy ka. Bisan tuti, laan balon mo nga kwarta. Basta malipay lapag, warang problema. Ikandang la ang imigagala. Kiradanay tatay, bisan kun kalagasan na. Na ayon lahirahan aminudo nga sunaka. Nadayo pahira, ibisan diin na hudada. Kay karuyag panira, ang sayang na kurat sa. Uy, Nondo! Kaya naman naruruyag ka man itong na Nondo. Kaya paborito pa rin ko dito ng mga nitinyong sa mato. Oy, Indoy, di ka pa inihapinirano pa ako. Malitaw? Oo, asya gani nga nagkikinahulog-hulog ang pustiso. Malitaw? Oo, Handa na sayaw na para mag-enjoy ka. Bisan kuki, laan balon mo nga kwarta. Basta malipay lapag, warang problema. Imandam na ang imigagana. Pinasayaw ako, ang tukar na aminudo. Mahusay nga daraga, ang akong ikinado. Kay ini nga sayaw, sikat at kadamhan. Sayaw nga aminudo, usuhan nga kanan. Sayaw nga aminudo, usuhan nga kanan. Inihiman tumasbisan na kung lagas pero naato pa. Karuyag paniyang nga magkamay-adan, ito nga asawa. Akong ginsagdonan naman tumas ayaw kay maluya ka na. Nag-isod lahiyang at sinmirik, Indoy, nakakakamay ka. hanggang sa kaadlaw inihiman tumas kay bisita. Babae nga biyuda, sexy nga mistisa, pero batanon pa. Iya kinalarat ang iya timos na pagigugma. Nagisuglahi, iday nga sinmiring, uy, Tumas, lagas ka na. Man, Tumas, ayaw na tagpag pinasaway. Una-una ang idan mo, angay ka na mabuhay. Kayo mula, kung magdamok ka pang asawa, may isan ang di mo paglakad, haros ka na nga di matumba. Oy, Mang Tomas! Ano? Lagas ka na! Ano mas yan na? Mahuway na! Ako pa kayo mo magpininalos ka na na! O Indoy, batalyon pa ako. Uy! Ala! Si Mang Tomas nag-iisot! Ano ba? Mang Tomas, ayaw lagat pag pinasaway. Una-una ang idag mo, angay ka na kung kumabuhay. Kayo mula, kung magdamok ka pang asawa, may bisan ang di mo paglakad, haros ka na nga di matumba. Hindi man Tomas, waray pinipilit kung nanmumursunada. Bisan lahin mo nga babae, basta may adakot lahing sura. Iya dinadaong, iya kinakamtan, diri nag-aalang. Bisan pasig punon, iya gudman, ining kinukonsueluhan. Ining man Tomas, bisan na kung lagas, pero naato pa. Karuyang paniyang nga magkamay-adan, ito nga asawa. Salit pagbantay gud ka mo at mga kadaragan-an. Likay na lang ka mo kay hindi man Tomas di angay ungayan. Man Tomas, ayaw lagat pag pinasaway. Una-una ang idag mo, angay ka na kung kumahuway. Kay rumula, kung magdamok ka pang asawa, kay bisan ang di mo paglakad, haros ka na nga di matumba. Man Tomas, ayaw lagat pag pinasaway. Una-una
plano, makiaangayon, kamaapi-apihon, ngan mapinulidon, waray ka iiliwon, kay pirming alipayon, mahusay ang kamayon, kamatiyong-iyong. Ang tunugan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Diri Ayan ang matuan na aminudo nga medley. Warita na la tapos sa kay hingkahalaba. Oh. Ayan, oo. Ay, may request si Papa Charlie. Han iya request. Laylay han kagabihon. Ayan, oo. Aton ini tatagan hing iwag. Sige daw, before kita kumatuhan request ni Papa Charlie, kita daw bisitahan daw dida Kuya Mac kung may kita mga comment. Ang trabaho lang nila kada L'Oreal Marie. Oo. ang binubuhat Sering ni L'Oreal Marie, pa-shout out Papa Art, busog lagas ngadahan ak mga anak ang tinig kay Rowel, Jan, sarap ngan Rixin from Mama alamin na nagsusumikap magtrabaho. Uy, para sa inyo mga anak. Wow, ang binubuhat nila talaga lang ha. wat bula dalay nagbibingkil mahulog hatiil tinidur nga dupo pilok nga kutsara Nagsusumikap talaga si L'Oreal Marie. Ayan. Nagsusumikap para sa inyo mga anak. Ayan. Kaya mag-aral kayo ng mabuti ha, kasi yung mama ninyo ay nagsusumikap talaga para sa inyo. Iba talaga basta mama. Mama. Sige, may liwat ko sa comments. Di ha Facebook kihapon ni Kuya Mac. Kay Rian Capito. Oo, sering ni Rian. tinidor kutsara Shout out po Papa Art ngadto Barangay Manaing kan Kapitan ini nga mag-asaw Kapitan Honsardo Osinar. Ayan. pangaunla Patukari nala parokari. Anong parokari? nira Oo, patukari nala Papa Art. Okay. Han Kumbulata. Ay oo. Sige, okay Rian Capito. Ayan. ang kutsara mabayi Take kasalan Oy, adi naman anaton sangkay, Ronel Sabayo Rosales. Hello Ronel, ¿cómo amigos? Sering ni tusok si kwat budla ano? danay nagbibig Sering ni Arnel Sabayo Rosales, maupay nga kulop. Return of the comeback. Sana all. Sara karagi Balita, maupay nga kulop. Liwat ha imo, Ronel, ha? Talaga lang ha, return of the comeback ha. kutsara Kahit aton programa Lunes nga daha Miyerkules Christian edition nga daha Biyernes so waray ako programa buwas kay aadto ako yan aadto ko buwas Samar. Oo. Ayan, salit nag-program kita yanahan mga awit paray nun. Oo. So, ang request ni Rian Capito niyan, oo, para nga ito kuno inikan on Sardo Osinar, ang era kapitan dito, Barangay Manaing. Ayan. Dili ni nga sakop Rian, ha? Pero, magkadiano pa man. Nadugitahan, Rick, wari na, Kuya Mac. Sa YouTube, may comment sa YouTube. Sige daw. kutsara
Ining na mag-asawa Awa di, Nick Abrugar. Hello, Nick. Kumusta? kada pangaunla ang binubuhat ni Oy, sharing ni Nick Abrugar, Bata Art. Pa-shout out naman dyan kan Cesar Ilogario lalaki Chong ang kutsara Datuon ngan Lindo Villatura. Ayan. Okay, shout out kada kan Cesar Oligario. Amo na? pusok si Kwat Chong Datuon ngan ngada gihapon kan Villatura. Ayan, Villatura. Ayan. tinidor na dugo Di kang kan Nick Abrugar. Ayan, comment sini dito ha YouTube. Ayan. karagi And siyempre adin ang request ni Papa Charlie. Laylay Han Kagabihon. Ang tunog han musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Bulong ang mga kahilaw, nagpupudhan kamingaw, magliliaw. Dughan nga mabulanon, kasing-kasing nga mapidoon, paglilipayon. Haluyuhan mga kabudlaw, kasakit ngan kamapungaw, may kamurayaw. Harapuhapan kagabihon, samtang namamanandong, awitan baton. Ayaw la kabaratangan, ayaw pagturaw, pinaagihan mga awit, ilipayon ko ikaw. Mga hulingan laylay, ang kagabihon, aani ako andang pagdaraon. Sa halip tuguting ako'y magpadayon, kinpagawin, hindi na kagabihon, kaya magkaturog mo, imo manunundong, laylayhan kagabihon. Samtang kita may kinabuhi pa, paglamungan mga hingyak, di mawawala. Luyuhan mga kasakit, kabinuan nga nasangit, lumalabay na. Salit ayaw kahadlok, problema ngan unos man, haing dumao. Mga tarhukan kapalaran, mayada nagulat nga kalipayan. Ayaw na kabarakangan, ayaw pagturaw, pinaagihan mga awit, lilipayon ko ikaw. Mga hulingan laylay, han kagabihon, aadi ako andang pagdaraon. Sa litugutin ako'y magpadayon, himbang awit, hindi nga kagabihon, kaya pagka
pagkaturong mo, imo manutugtong, laylayan kagabihon. Sa lituguti nga ako magpadayon, himpang awit, hindi nga kagabihon. Kaya pagkaturong mo, imo manutugtong, laylay ang kagabihon. Kaya pagkaturong mo, imo manutugtong, laylay ang kagabihon. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tini, tini do kutsara. Tini, tini do kutsara. Tini, tini do. Kutsara. Tini, tini do kutsara. Tini, tini do kutsara. Tini, tini do. Kutsara. Laylayhan kagabihon. Ayan, ngan aadiliwat an request Ang trabaho lang nila. Kada pang ni Rian Capito. Pero sa nun nga tanan, time check anay kita. Time check anay kita. para mabusog lagas. Oras sa bugos nga Pilipinas. Tinidur lalaki. At kutsara babae. An aton oras sa bugos nga Pilipinas. Abay nira. Alas 4:23 na. Ang binubuhat nira. Ayan, alas 8. Natiin. Kan siguro malas song ani kita. Aw dire usa nga kanta, aw ini nga kanta yana nga request ni Rian Capito Kumbulata. Sunod hini last song na kita. Ayan. Sige, adiman ang request ni Rian Capito Kumbulata. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Wala tahan ko ang panuso, an ayon niralulang nga nilulo. Kama upay ang tunog, diri ka masusubo, pagmugod lahin uring instrumento. Basta pag nadaya na may kumbulata, mga iring nung ini kanira banda. Kung natukar na pastilan, inggan nyaran matanan, salit nagsasarayaw kay ayon ihan kadang hala, sarayaw na kita, ikapitan ito magmula, pagpadisan niya, di konsihala. Pero iyang iton iba, pasasayaw taliwat hira, kay naayon, hiraran kong bulata. Bulata kung natukar, din ka magana. Kung baga pagkaon, din ka marasa. Kay hantiyo pagsayaw, samtang nati ka iha, nati ka upay manliwat ang ipan mustura. Ala, sarayaw na kita, ikapitan iton magmula, pagpadisan niya, may konsihala. Pero niyang iton iba, kasasayaw taliwat hira, kay naayon, hirahan kong bulata.
dalan sarayaw na kita, di kapitan iton magkuuna, papadisan hiya ni konsihala. Pero niyang iton iba, pasasayaw taliwat tira, pinaayon, pirahan kong bulata. Bulata kung natukan, ka magana. Kung baga pagkaon, in ka marasa. Kayahan iyo pagsayaw, samtan nati ka iba. Nakita upay man liwat ang iyo panmustura. Basta pangadaya na may kumbulata. Mga irig nung gini at irabanda. Pastilan, tinggan niya ang hatanan, salit nagsasarayaw kay ayon, tumuhan kadamaan. Natukar na pastilan, tinggan niya ang hatanan, salit nagsasarayaw kay ayon, tumuhan kadamaan. Salit nagsasarayaw kay ayon, tumuhan kadamaan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tini, tini do kutsara, tini, tini do kutsara, tini, tini do, kutsara. Tini, tini do kutsara, tini, tini do kutsara, tini, tini do, kutsara. Ini nga mag-asawa, ang trabaho la nira, kada pangaunla. Ang binubuhat nira, pagbungithan baba, para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lalaki, ang kutsara babae, kasal halamisa, abay nira, mga Silya. Ang binubuhat nira, pusok si Kwat Burla, dalay nagbibingkil, mahulog hatiil, tinidur nga dupo, pilok nga kutsara, karagitong luto, nalukso itsura. Ayan, amo ato ang request nga kumbulata ni Rian Capito. Ayan ay naiha kita. Okay, kay gin cue pa naton ang aton last song. Oo. Sige daw kuya Romara, saan kita kumadtuhan aton katapusan nga musika? Bangin may comments sa YouTube or Facebook. Tini, tini do kutsara, Okay, so waray man comments. Una, ginpapasalamatan ko anay ang aton mga viewers, aton mga nag-comments, o ato gihapan nga mga waray nag-comments, pero maram ako nagkikita, hiningaton sa ramdan ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Mga salamat sa iyo mga viewers. Oy, shout out nga haw nga da kan Ate Lita Balboy na Galban, kan Ate Miles Labit. Hello Ate Miles, enjoy lang kita ha. DJ Alni Bulay, thank you. Mga nagsusuporta ini pamati, oo, nagla-like gihap ini Ate Lita Balboy na Galban. Madagi hapon kan Madam Los B. Cabos Lakabalabi kani giwan gihapon Lupok. Ayan, ngan ngadagi hapon kan Ate Lily Jean Bagaindok. Ayan, ngan Guruan GC ni DJ Alni. Ayan, ang mga anwaray non GC gihapon. Oo, ngantuhan mga ka GC. Okay, damo nga salamat. Ngantuhan Raksot Ay. Hello Raksot Ay, kumusta na?
Thank you. Salamat sa iyo ngan adinaan aton pangkatapusan nga musika. Kutsara, tinitinidor. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Adimanan naton musika para ha iyong atanan. Tinido kutsara, tinido kutsara, tinitinidor. Kutsara, tinido kutsara, tinido kutsara, tinitinidor. Kutsara. Ining nga mag-asawa, Ang trabaho lang Department of Selection and Wrong Distribution. Yan ang nangyayari sa panahon ngayon. Ako'y nagtataka kung bakit sila ganyan, na mayroong tinatangi at may kinikilingan. Ngunit kung ikaw ay kanilang napupusuan, walang pasubali ika'y tutulungan. Kahit ano pang estado mo at mukha kang mayaman, kung malapit ka sa kanila'y di ka pababayaan. Bakit ba ganito itong departamento? Hindi pantay-pantay ang tingin nila sa tao. Dahil kung ikaw ay hindi nila natitipuan, tiyak na di ka papansinin at ikaw ay hahayaan. Kahit anong daldal mo ay wala kang magagawa. Sila'y nagkukulang-kulagan upang di ka makita. Masasayang lang ang laway mo sa kadadada. Wala kang makatanggap galing sa kanilang pagpapala. Department of Selection and Wrong Distribution. Talagang yan ang nangyayari sa panahon ngayon. Kunwari sila daw ay tumutulong sa kahirapan, lalo na't sa mga taong mayroong mga kapansanan. Kaya kung may kalamidad na dumarating, naghahanda sila kung anong kanilang babalutin para i-distribute, ipamigay sa mga nasalanta upang ipakita sa madla na sila'y naaawa. Talagang napakaganda naman ng kanilang layunin, pagtulong sa tao naman ang mga mithiin. Ngunit Department of Selection and Wrong Distribution, dahil may mga mahirap na hindi nakatatanggap, yan ang hindi maganda at masakit na katotohanan ng mga pangyayari at dapat na ito'y maiwasan. Dahil kawawa ang mga taong di nyo pusuan, tiyak na kahit anong gawin ay di pagbibigyan. Oh! Department of Selection, wag naman kayong ganyan. Wrong Distribution ay dapat na ninyong tigilan. Ihinto at iwasan ng inyong mga kalukuhan, dahil kawawa ang nagtitiis sa kahirapan. Kung tulong talaga ang layunin ng inyong departamento, dapat wala kayong tinatangi at pare-pareho. Dahil kayo ang sandigan at naging inaasahan ng mga taong nagtitiis sa matinding kahirapan. Dapat naman ninyong tuparin lahat ng sinasabi, na kayo'y tumutulong sa mga mahirap at pulubi. Alisin na ninyo ang selection at wrong distribution. Dapat ay maging totoo na kayo sa panahon ngayon. Ang inyong departamento ay laging inaasahan. Sa tulad naming mahirap kayong nilalapitan, ngunit paano na lang kung meron kayong kinikilingan? Kawawa ang tulad namin, hindi nyo napupusuan. Oh, Department of Selection and Wrong Distribution, dapat pantay-pantay lamang, naserap na ang inyong atensyon. Ano sa langit ang matamahal ay huwag nang magagalit. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Ayan naman ito natin pangkatapusan ng musika.
tinidot kutsara. Department of Selection in Wrong Distribution. Ayan. Kutsara. Ayan, kanta lang yan ha. Kung mayroon mang totoo, totoo. Tinidot kutsara. Ngunit kung hindi man totoo, ay walang hindi Kutsara. totoo. Ining na Palitaw, oo, salamat ngan madamo han iyo pag-alin susunod. Pagpabilin nga nagkikita nga namamati ang mga awit paray nun. para Naton mga kalugaringon nga arawiton o waray na kita panahon at papabati ko kuntaan paningog ni Ninong Steve Lyson. Oo. The kasalanan. late na Steve Lyson. Ayan. Mga silya. Sunod na la, ipapabati ko ha iyo Ninong Steve Lyson. Oo. Sa gihap ini nga mag-aawit. Nag-aawit han mga waray nun na mga kanta. Oo. Nakanta gihap ini niya. Hitsunod aton ipapabati Ninong Steve. Oo. Sigurado ako nga mahilighan wari-wari may nunumdum hiya iya. Makakakilala it iya boses. Ayan. Ayan. Kumusta ka mo dida, Ate Nita and Lyson family? Dida ha barangay Apurok Uno, barangay Canlapuas, Katbalugan City. Ayan. Kadakan hanira unika ihang hi Cherry Joy Lyson Magallanes. Ayan. Kanan era baby. Ayan. Kumusta ka mo nila mga taga-Katbalogan? Ayan mga viewers, thank you. Salamat han iyo pagpabilin, pagsuporta han mga awit ko rin nun. Nan kaupod ka didi hangaran, han akon kaupod gihapon didi Kuya Romar Samson, an pinakakusgan. Ang tinubuhan. Ininiubos na sangkay ng tinuod nga barkada Papa Arthur Masasa. Hinihining nga aton taramdan. Ako nagpapasalamat sa iyo. God bless. Good afternoon. And Mabayi. I love you. Bye-bye. Mga silya. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tusok si Kwat bugla. Danay God nagbibig. bless us all. Ulog hatiil. Tinidor nga duko. Pilo nga kutsara. Karag itong luto. Nalukso itsura. Tinidor kutsara. Tinidor kutsara. Tinidor